तो हे गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज से इंडिपेंडेंस डे यानी कि 15th ऑफ अगस्त। तो मैं आज आप लोगों को ले चलता हूँ जहाँ जो हो रहा है इंडिपेंडेंस डे के सेलिब्रेशन यानी कि दीफू गॉट बॉयज प्लेग्राउंड पे। तो चलिए दोस्तों आप लोग मेरे वीडियो को एंड तक देखिए, मिलते हैं प्लेग्राउंड पर। It will be followed by the debut, which will include Nasha Mukt Bharat Abhiyan, and we also have the second debut by Atmanirbhar Bharat, Assam State Urban Livelihood Mission Society. It will be followed by the demonstration of karate, followed by the Karbi traditional dance. तो ये देखिए जो हमारा जो सीएम साहब है वो आ रहा है। Now, our VIP is proceeding for the inspection of the parade ground. Yamaraji, ঐক্য তিথি কার্যালয় সেক্টর পরিষদের ঐক্য কার্যালয়ের সদস্য ডক্টর সুবিন গঙ্গা তার নির্বাচনের অগ্রসর হয়েছে। Total contingent including schools, colleges, CRPF, Assam Police and Home Guards. We welcome you all to witness the ceremonial parade. We have our parade commander, Inspector Girish Chandradeka, followed by Parade 2 IC, APSI, Viren Chandra Saitya. Adinamari, Puspa Federal, from Abraham 20 Battalion, Central Reserve Police Force, according to the police, Inspector Ramesh. Next, we have Assam Police, the platoon commander, APSI, Maniram Gogol. Assam Police, Police, Monochrome Police, Assam Police, Women, that's according to the police. भाई जल्दी पार हो। Next, we have the District Home Guards, Diphu, followed by Platoon Commander, SI Devashish Bora. District Home Guard today also, here Government College, NCC, they are coordinating the police, Next, we have Diphu Govt.Boys Higher Secondary School, NCC Commander, Niranjan Chakma. Diphu Govt.Boys Higher Secondary School, NCC also doing aircraft. DAV Higher Secondary School, NCC, they are coordinating the police, are longing people. We have Kendriya Vidyalaya Diphu, led by Platoon Commander Iswar Rongpi. Kendriya Vidyalaya Police also, St. Mary's High School, they are coordinating the police, are seeing unsafe, or Dhonjabaham, DPWD, England. Next, we have Don Bosco Higher Secondary School, led by Platoon Commander Rang Sinantaram. Don Bosco High School, Open English High School, they are coordinating the police, Wilson Terong, Dhonjabaham, Mohit Tera.
Next, we have Mount Calvary School, followed by Platoon Commander Sarbong Soltisho with flag bearer Janmir Tangsopi. এবার খ্ৰীষ্টান ইংলিছ হাইস্কুলৰ তুলি যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে ছাৰ লংজন ইংটি আৰু ধ্বজাবাহক ছাৰ লংকি টেনন। Next, we have St. Dominic Selu CBSE School, followed by Platoon Commander Archer Kintapi with flag bearer Sardika Charampi. একদম পিছত এই ৰেংগম হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলৰ তুলি যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে আন্নান দাস আৰু ধ্বজাবাহক কুমৰি বেগ। We have Man Hanse Memorial English High School, followed by Platoon Commander Aditya Timong with flag bearer Ruptanin Tarampi. আৰু এবাৰ মডাৰ্ণ ইংলিছ হাইস্কুলৰ তুলি প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে যাৰ বিনিং টেনা আৰু ধ্বজাবাহক চেৰিবন বেগ। Next, we have Diphu Govt.Boys Higher Secondary School, followed by Platoon Commander Tunlai Sri Goyari with flag bearer Rupta Imlangpi. ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলৰ পিছত তুলি নিউ হোপ হাইস্কুল যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে হেহাং কিশো ধ্বজাবাহক বিনিতা থাপা। নিউ হোপ হাইস্কুলৰ পিছত এয়া জৱাহৰ নৱোদয় বিদ্যালয় স্কুলৰ তুলি যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে পাথু নাৰ্জাৰী ধ্বজাবাহক ইম্বৌহাই। Next, we have Cotton Memorial High School, Platoon Commander Karbi Anglong Assam, followed by মেইন ইংলিছ হাইস্কুলৰ তুলি যাৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰিছে দয়াল পানিকা ধ্বজাবাহক। After the ceremonial parade, we will witness the debut display with the team of Nasha Mukh Bharat and Atmanirbhar Bharat. ইয়াৰ ক্ৰমে আগবাঢ়ি আহিছে প্ৰতীকী চিহ্ন নাছা মুক্ত ভাৰত। तो आज का इंडिपेंडेंस डे यहीं पर ख़त्म करते हैं। ये देखिए ये 77 इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन यहाँ डिपू गॉट.बॉयज प्लेग्राउंड में हुआ, तो आप लोगों ने देखा होगा। तो आज के लिए यहीं पर ख़त्म करते हैं, तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ। तो मेरे पीछे देखिए तो आज के लिए और एक सर्टिफिकेट भी मिल गया हम लोगों को, पार्टिसिपेट किया था। तो आज के लिए टाटा बाय बाय।